Arestado ang tulong persona makalihis na sa kidahong kan Philippine Drug Enforcement Agency Albay, asing kan Ligaw City Police Station ang sarong drug din sa Puro 4 Barangay Tinago, Ligaw City, alas 12:17 nin ugto kaining Domingo, Oktubre 6. Binisto ang tagsadiri kan drug din sa Warren Kulaway Butchal, 42 anyos asinan mga kabarangay kaini na sinda Marlon Rambucal Moises, 22 anyos asin Kevin Prepotente Gulo, 19 anyos. Na-recover sa operasyon ang 38 pedasong pakete ng shabu na may gabat na 15 gramo asin nagkakantidad ng 102,000 pesos. Yung nga po, yan po makamunduon talaga kayan, ta mga arakion pa po talaga niyo, dakula pa mga puturo sana kaaniyo, kaya lang sana dahil ligdi magbago na po sinda. Arestado man ang sarong barangay kagawad sa pigkasar na bypass operation sa barangay San Roque, Catanduanes, alas 11 nin aga ka nakaaging Biyernes, Oktubre 4. Pigbisto ang suspect na si Richard de la Peña Lopez, 53 anyos, as residente kan barangay Canlubi, Pandan, Catanduanes, na pigkukonsiderar na high value target. Nakuha sa posisyon niya ang 15 gramo nin pigtutubo na shabu na nagkakantidad ng 102,000 pesos. Para sa PDEA Arrow 5 po, syempre, it's a mixed feeling. Nauugma po kami na nagkakadarakot mi po ini mga taong ini, naaali ta po sa tuyang komunidad at na prevent ta ang paglalakop kaning mga illegal na droga. Pero makamundo rin at the same time kasi nahiling ta na nakul pa rin ang gusto magparatinda at magbakal. Hopefully, masabutan na po kang mga tao na maraot po ini para sa tuyang community at magpurundo na po sana sindao. Tayo ni po talaga bako lang sa nakakaraot sa tuyang lawas at sa utak ta, nakakaroot man po ini sa tuyang pamilya at syempre sa peace and order ta at illegal book talaga ini, ma'am. Enterong naatubang sa kasong pagbalgar sa Akta Republika 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang mga sospek. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Bue.